Selamat petang saya ucapkan kepada anda semua. Dan juga saya ingin menampil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat ulang tahun ke-113 ya, Cathedral All Saints. Kita kita bersyukur kepada Tuhan atas kesediaannya kepada kita sebagai umatnya, sebagai gerejanya. Dan nah hari ini kami kita ber, amat bersyukur kerana ada juga ya saudara-saudari kami yang akan ditetapkan ya. Jadi saya ingin mengatakan apabila anda membuat keputusan untuk ditetapkan itu adalah satu keputusan yang paling penting dalam hidup anda. Ya. Jadi petang ini saya ingin berkongsi dengan kita satu satu khotbah yang bertajuk berakar dan berdasar dalam kasih. Ya. Jadi permulaan perjalanan hidup yang baru dalam Kristus untuk setiap orang ia bermula pada suatu titik ya, satu titik permulaan, satu tempat di mana kita memulakan perjalanan ini. Seperti yang telah kita membaca dalam Injil Yohanes pasal yang, yang pertama, di sini saya ingin ya membaca dari Injil Yohanes pasal yang pertama ayat yang ke-12. Ia ya, berbunyi sedemikian. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Nah, untuk kita yang percaya kepada Tuhan Yesus, kita ini diberi kuasa atau kebenaran. Ya, atau eksosia yaitu hak ya supaya kita ini boleh menjadi anak-anak Allah. Seperti itu yang telah kita membaca dalam pembacaan Injil sebentar tadi, kita ini mempunyai sesuatu identiti sebagai anak-anak Allah bukan kerana kita ini dilahirkan secara semula jadi. Sememangnya ini adalah sesuatu yang telah di dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Tetapi supaya kita sebelum kita digelar sebagai anak-anak Allah, ada dua perkara yang kita harus lakukan terlebih dahulu. Nombor satu, yaitu menerima Tuhan Yesus. Nombor dua, yaitu percaya padanya, percaya pada Tuhan Yesus. Pada petang ini saya ingin men uh, mensifatkan perjalanan kita sebagai seorang Kristian dalam perjalanan rohani kita dengan tiga kata-kata kerja. Kata kerja yang yang pertama yaitu saya percaya. Katakan kepada kiri kanan, saya percaya. Apa yang kita percaya? Kita percaya Tuhan Yesus itu adalah anak tunggal Allah dan juga Tuhan Yesus itu adalah penyelamat yang satu-satunya sahaja yang boleh menyelamatkan kita. Nah, kalau kita kata saya percaya itu tidak mencukupi. Selepas kita percaya, kita mesti terima juga, ya. Itu lah seperti yang disifatkan dalam ayat yang ke-12 di pasal yang pertama Injil Yohanes. Nah, biasa saya beri contoh. Di dalam tangan saya ada sebotol air. Ya. Ini air ya, ya. Air air mineral, ya. Nah, Air ini adakah anda percaya ia akan memuaskan kehausan saya? Percaya? Percaya kan? Air boleh memuaskan kehausan kita. Percaya? Saya pun percaya. Ya. Tetapi dengan percaya kepada kebenaran ini, yaitu air ini boleh memuaskan kehausan saya, adakah sekarang walaupun saya rasa haus? ya adalah saya ini kehausan saya ini telah dibuaskan ha? Huh? sudah belum kenapa belum sebab sebab belum minum saya percaya tetapi saya sebelum saya mendapat manfaat daripada air ini saya mesti buka botol ni saya terima Ah, bos saya, betul-betul kehausan saya boleh dibuaskan Nah, begitu juga dengan dengan Tuhan Yesus. Bukan bukan uh, bukan tiada orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Ada juga ramai yang percaya kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus adalah anak tunggal Allah. Tuhan Yesus adalah penyelamat yang satu-satunya. untuk umat manusia. Supaya kita ini diselamatkan dari akibat daripada dosa. Tetapi kalau kita percaya sahaja dan tidak terima, tidak kita tidak diberikan kuasa untuk menjadi anak-anak Allah. Paham kan? Kalau tidak terima, kita tinggulah jauh. Tuhan Yesus itu baik. Tuhan Yesus itu adalah benar. Tetapi saya tidak terima saya tidak dapat menikmati apa yang telah disediakan oleh Tuhan Yesus. Nah, apakah maksudnya? Apabila saya percaya, saya mesti menerima. Apakah maksudnya percaya dan menerima ini? Percaya di sini yaitu percaya pada segala sesuatu yang Yesus mewakili. Apa yang dinyatakan oleh Tuhan Yesus mengenai dirinya sendiri, kita ini percaya, kita ini terima. Kalau kita membaca dalam Alkitab sememangnya kita membaca dalam Alkitab Tuhan Yesus itulah anak, -anak tunggal Allah. Percaya, percaya. Kita percaya segala sesuatu yang dia mewakili. Dia kata dia adalah kebenaran. Bukankah Yesus mengatakan, akulah kebenaran dan akulah jalan dan akulah hidup. Jadi apabila kita percaya kepada Tuhan Yesus, dia adalah kebenaran. Yang nomor dua adalah penting. Yaitu kita perlu membuat keputusan untuk melakukan apa yang dia ajarkan. Kalau sememangnya Tuhan Yesus itu adalah anak Allah. Segala sesuatu yang diajar oleh anak Allah. Itu merupakan kebenaran bukan? Itu merupakan sesuatu yang kita boleh berjaya bukan? Itu merupakan sesuatu yang kita boleh berkantung Bukan? Ya enggak. Betul? Betul. Jadi kalau kita percaya, kita setuju apa yang, yang yang dinyatakan oleh Tuhan Yesus itu adalah kebenaran. Jadi kita hanya mempunyai satu balasan yang sesuai, satu respon yang sesuai, yaitu saya melakukannya. Kalau itu adalah kebenaran, saya melakukannya. Ya. Jadi dalam perjalanan kehidupan rohani kita yang baru ini, kita bermula dengan saya percaya, saya menerima. Saya harap anda yang bercakap kepada jiran anda sebenar tadi, saya percaya, saya berharap anda juga boleh mengatakan kepada jiran-jiran kamu, saya telah menerima. Ya. Bolehkah kita mengatakan kepada jiran-jiran kita, saya telah menerima? saya telah menerima Tuhan Yesus. Amin. Ini adalah sesuatu titik permulaan. Untuk mereka yang akan ditetapkan, saya percaya ya, anda telah membuat keputusan itu. Percaya kepada Tuhan Yesus, menerima apa yang dikatakan, apa yang difirmankan oleh Tuhan Yesus itu adalah kebenaran. Kalau percaya, kalau menerima, maka anda telah membuat sesuatu keputusan untuk mentaati kepada firman Tuhan. Bukan? Okey. Jadi... Kata kerja yang kedua... Iaitu... Saya berjanji. Ya. Apabila... Saya berjanji... Allah juga berjanji. Ya. Nah... Apakah maksudnya? Ya. Apakah... Apa yang saya maksudkan di sini? Saya berjanji... Allah juga berjanji. Kalau kita membaca... Kisah Para Rasul... Pasal yang kedua... Ayat yang ke-38... Hingga ke-39... Ya mari kita bacakan sama-sama. Kalau... Boleh nampak kan? Ya. Pekatannya kecil. Tetapi cuba-cubalah. Ha? Pasal yang kedua, ayat yang ke-38. Mari kita bacakan sama-sama. Satu, dua, tiga. Jawab Petrus kepada mereka. Pedobatlah dan hendaklah kamu masing-masing memberi dirimu di baptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu. Maka kamu akan menerima kerunia roh kudus. Sebab bagi kamulah janji itu dan bagi anak-anakmu. Dan bagi orang yang masih jauh, yaitu sebanyak yang akan dipanggil oleh Tuhan Allah kita. Apabila Petrus telah memberitakan Injil kepada sekumpulan orang yang ramai, mereka bertanya kepada Petrus, apa yang harus kami melakukan supaya kami dapat diselamatkan? Nah, inilah jawaban Petrus kepada mereka. Berdobatlah antara kamu masing-masing memberi dirimu di baptis dalam nama Yesus Kristus untuk pengampunan dosamu. Apabila kita percaya kepada Tuhan Yesus, kita menerimanya, kita melalui sesuatu pengakuan. Kita melakukan sesuatu pengakuan. Pengakuan dosa kita. Dan menurut pengakuan ini, menurut pertempatan kita, Tuhan Yesus dapat mengampuni dosa-dosa kami. Nah inilah apa yang di apa yang dimaksudkan ya kita ini sebagai seorang Kristen tetapi bukan setakat itu sahaja Petrus juga mengatakan maka kamu akan menerima karunia karunia Roh Kudus ya karunia Roh Kudus menyusuri karunia Roh Kudus ini yang kita menanti nantikan untuk mereka yang akan ditetapkan pada hari ini Apabila Bishop menumpangkan tangan ke atas Anda, carilah kronia roh kudus. Yang bukannya datang dari Bishop, ya, tetapi daripada Tuhan kita. Daripada Tuhan kita. Mengapa kita memerlukan ya, roh kudus? Kita akan melihat sebentar lagi. Nah, mengenai kerunia roh kudus ini di ayat yang ke-39. Sebab bagi lah janji itu dan bagi anak-anakmu lah. Tuhan bukan hanya mengatakan saya akan mencurahkan roh kudus saya ke atas kamu. Tetapi dia janji. Ya, kalau kita mengenari ya Tuhan kita, Tuhan kita kalau dia janji, dia tetap menepatinya, bukan? Dari lagu yang tadi kita nyanyikan, Tuhan janji Tuhan itu ditepatinya. Segala sesuatu yang dia janjikan itu, dia bukan katakan, dia bukan keluarkan kata-katanya sia-sia sahaja. Kata-katanya itu merupakan janji. Dan janji itu dia memegang kepada janjinya. Nah, karunia roh kudus ini telah dijanjikan kepada kita yang berjanji kepadanya. Mungkin anda bertanya, bila kita berjanji kepada membuat janji kepada Tuhan? Semasa pemapasan, semasa pemapasan kita buat janji, bukan? Masih ingat? Mungkin ada yang tidak ingat. Ya. Oleh sebab itu, para uh, semasa kepaktian penetapan calon-calonnya akan ditetapkan, diberi kesempatan untuk me, uh, menulangi janji-janji yang mereka telah buat, telah lakukan. Atau telah, di, telah, di, telah, di, telah di, diberikan, ya melalui mulut ibu bapa mereka. Jadi anda akan diberi satu kesempatan untuk ya menegakkan janji kamu, yaitu anda akan ditanya dan anda akan berjanji kepada Tuhan, saya bertobat, saya berjaya, saya menerima, saya akan terus sedia, terus sedia kepada engkau ya Tuhan. Apabila kita berjanji, Tuhan juga berjanji. Nah, dalam proses ini apabila satu pihak berjanji, pihak yang lain tu membalas dengan janji, terwujudlah sesuatu perjanjian. Atau dalam ya dalam bahasa Inggris atau bahasa Indonesia, ia mewujudkan sesuatu covenant, perjanjian. Jadi kalau dalam bahasa Malaysia, perjanjian tu perjanjian. Tetapi perjanjian tu ada sekurang-kurangnya dua jenis. Satu jenis adalah apa yang kita sifatkan sebagai sesuatu kontrak. Satu kontrak seperti kontrak pembinaan, kontrak perkhidmatan dan sebagainya. Sebuah kontrak ini boleh dipatakan. Tetapi satu covenant, satu perjanjian yang dimaksudkan di sini dalam Alkitab tidak boleh dipatahkan. Tidak boleh dipatahkan. Kita melihat ya contoh satu covenant atau satu perjanjian di antara umat Allah dengan Allah sendiri yaitu dalam pembacaan ya pembacaan perjanjian lama yang telah kita baca sebentar tadi di Imamat pasal ayat yang pertama hingga ketiga dan juga ayat ke sembilan hingga ke tiga belas. Nah, dari ayat yang pertama hingga ayat yang ketiga, di sini Tuhan mengatakan kepada umat Israel, janganlah kamu membuat berhala pagimu dan patung atau tugu berhala janganlah kamu didirikan, uh, pagimu. Juga patuh peukir, janganlah kamu tepat tempatkan di negerimu untuk sujud menyembah kepadanya. Sebab akulah Tuhan alamu. Kamu harus memelihara hari-hari sahabatku dan menghormati tempat kudusku. Akulah Tuhan, jikalau kamu hidup menurut ketetapanku dan tetap berpegang pada perintahku serta melakukannya. Nah, inilah yang di yang di yang difirmankan oleh Tuhan dalam perjanjiannya dengan umat Israel. Dia mengatakan umat Israel, kamu adalah kamulah adalah pangsa pilihan saya. Saya berhubung dengan kamu dalam satu perhubungan berjanjian. Ya, mengapa Tuhan men mewujudkan sesuatu berjanjian? Kita teruskan ya. Dan bagian yang kedua yaitu dari ayat yang ke-9 hingga ke-13. Nah, yang ayat pertama hingga ayat ke-3 itulah apa yang harus Israel lakukan. Seolah-olahnya itulah tanggung jawab bangsa Israel. Ya, yaitu kamu mesti taat kepada saya, kamu tinggalkan semua ya uh, penyembahan bahala, patung-patung dan sebagainya. Ya, kamu mesti kamu perlu memilih saya. Pemimpin Tuhan menjadi menjadi Tuhanmu. Ya, jadi di ayat yang ke-9 ke, -9, ke, -9 hingga ke, ke hingga ke-13 Nah, Tuhan berfirman setemikian. Dan aku akan berbaling kepadamu. Dan akan membuat kamu peanak cucu serta bertambah banyak. Dan aku akan menekukan perjanjianku dengan kamu. Nah, perkataan perjanjian ini adalah covenant. Kamu masih akan makan hasil lama dari pandan yang lampau dan hasil lama itu akan kamu keluarkan untuk menyimpan yang baru. Aku akan menempatkan kemah suciku di tengah-tengahmu dan hatiku tidak akan muak melihat kamu. Tetapi aku akan hadir di tengah-tengahmu. Dan aku akan menjadi alamu. Dan kamu akan menjadi umatku. Akulah Tuhan, dia kata. Alamu. Yang membawa kamu keluar dari tanah Mesir. Supaya kamu jangan lagi menjadi budak mereka. Aku telah mematahkan kayu kuk yang di atasmu. Dan membuat kamu berjalan tegak. Di sini kita lihat. Di dalam satu hubungan di antara umat Israel dengan dengan Tuhan ada dua perjanjian, ada dua pertukaran perjanjian. Ya, Israel berjanji, Tuhan berjanji. Ya. Salah satu ciri-ciri yang penting ya dalam sesuatu perjanjian atau dalam satu satu covenant. itu nomor satu, ada dua pihak kepada perjanjian itu mereka saling petugas janji. Dan janji itu adalah tanpa syarat dan sehala saja. Apa yang saya maksudkan? ya biar saya teruskan nombor dua sekiranya sekiranya salah satu pihak tidak menepati janji mereka apa yang akan berlaku tertulis akibat-akibatnya kalau kamu tidak menepati janji inilah akibat-akibatnya ya nombor tiga kalau kedua-dua pihak ya menegakkan perjanjian ini dan kedua-dua pihak maksudnya menepati, menepati janji mereka masing-masing adalah pekat-pekatnya. Nah, ditulis juga dalam perjanjian itu dan dalam sesuatu perjanjian dia mesti mempunyai seorang saksi. Seorang saksi yang dapat ya uh, melaksanakan sekiranya akibat akibat uh, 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 salah satu pihak tidak mendapati janji, dia boleh melakukan, dia boleh melaksanakan akibat-akibatnya. Nah, di dalam kehidupan kita sebagai ya um, sebuah masyarakat di kalangan kita di dalam hubungan kita sesama manusia ada satu contoh yang merupakan covenant atau perjanjian serupa seperti yang saya nyatakan seperti saya sifatkan sebenarnya uh, tadi apakah Apakah hubungan ini? Apakah hubungan manusia yang merupakan sesuatu covenant atau perjanjian? Benar pikir? Yaitu hubungan perkawinan. Dua orang pribadi datang kepada Tuhan. Mereka mau di digawinkan menjadi suami istri. Dan apabila mereka datang untuk melalui sesuatu upacara perkawinan, apa yang berlaku? Kedua-dua pihak berjanji, bukan? Ya. Dan pakai yang jadi is, yang, yang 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 suami itu berjanji kepada isteri. Saya berjanji, saya akan mengasihi anda dan juga saya akan meninggalkan yang lain-lain. Yang semua yang gadis-gadis yang yang cantik-cantik. Yang sumantak-sumantak. yang semacam tidak mau itu semua saya tinggalkan. Saya pilih kamu sahaja. Saya berjanji kepada kamu. Ya, saya akan tinggalkan semua ini. Saya tidak mau yang lain. Tapi begitu juga dengan seorang pakar istri yang mengatakan kepada suami, saya berjanji, saya mengambil anda sebagai suami saya. Saya berjanji saya mengasihi kamu, setia kepada kamu dan sebagainya. Dan saya akan tinggalkan laki-laki yang lain. Hanya kamu saja ya yang saya taati. Nah, inilah adalah sesuatu pertukaran janji bukan? Suami dan istri ya, sama-sama pertukaran janji. Nah, pertukaran janji ini janji-janji ini adalah tanpa syarat. Ya, tanpa syarat tidak uh, uh, adalah sehala maksudnya selepas pasangan ini mereka telah berkahwin. Ya, mereka telah berkahwin. Dan sebelum berkahwin, ya, uh, ini suami ini mengatakan semasa ya masih berpasangan Mungkin Suami ni berjanji, ya, akan uh, mempekahkan segala sesuatu yang istri perlukan. Kalau pergi makan, oi, makan yang enak-enak, makan yang maha-maha. Kalau tengok semasa mau bayar, yang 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 lelaki mengatakan tak usah bayar, saya bayar, saya bayar, saya bayar. Bawa, ya, girlfriendnya, pasangan pergi shopping yang uh, yang mungkin ya yang uh, yang gadis ni mau beli baju baru eh, ini mahal tidak apa saya bayar saya bayar right tetapi lepas kahwin sama-sama pergi shopping mengata yang yang istri ini sekarang ini mengatakan kepada kepada uh, uh, suami sayang baju saya ini sudah lama Christmas sudah menjelang. Mau beli baju. Baju baru. Jadi, nah. Sayang, baju ini kalau saya pakai. Cantik betul. Kamu punya apa bangga juga. Suami ambil, tengok. Tengok harga. Boleh beli, baik sendiri. Dan sebelum ini, ya Suami sebelum dia kawin, dia pemurah hati. Lepas berkahwin, ketekut betul. Adakah itu boleh menjadikan sesuatu alasan untuk bercerai? Tidak boleh. Sebab sudah berjanji bahkan. Tetapi istri boleh mengatakan, Ist, suami saya tidak sayang sayang saya lagi. Tidak, itu tidak boleh menjadi alasan. Sebab ingat ya, dalam satu covenant, dalam satu perjanjian, janji yang kedua-dua pihak itu mereka buat, yaitu tanpa syarat. Walaupun suami, ya kasih suami kepada istri ini, seolah-olahnya sudah berkurangan. Itu tidak memberi alasan kepada istri untuk menceraikan suami, untuk mem mempatahkan perjanjian atau covenant perkahwinan ini. Sebaliknya, ya, sebelum kahwin yang gadis ini selalu jemput, selalu undang, ya. Laki ini untuk ke rumah dia, dia masak yang enak-enak. Kari yang enak-enak. Sup tulang itu, wah. wah. Tidak ada yang setanding. Lepas kahwin, Tahun yang pertama masih ada masakan yang enak-enak. Tahun yang kedua suami balik ke rumah, masuk ke rumah, masuk ke tabuk, eh kenapa tidak ada ini bau masakan. Masuk ke tapu, tengok tapu sejuk kosong. Cari istri. Nah, istri dia ambil handphone. Dia main Facebook. Jadi suami sudah benar balik dari rumah, terbalik dari kerja. Tanya-tanya kepada istri. Sayang, apa apa apakah yang kita akan makan malam ini? Oh, malam ini KFC lah, malam ini KFC. KFC mana? Sama-sama kita pergi makan KFC. Tapi suami kata saya benar itu nih, baru balik dari kerja. Tidak boleh kamu masak, Sebelum sebelum kita kawin, kamu masak yang enak-enak. Mana gak masakan itu? Ah, senang saja. Pas sekarang beli KFC. Hari yang kedua, mari ke rumah harap-harap juga suami ini, ya supaya ada masakan. Tidak ada lagi, kosong, dingin. Tapu itu jadi cantik, tetapi tidak ada makanan. Malam ini makan apa? McDonald lah McDonald. Tiap-tiap bahasa tiap, satu minggu lima kali makan di makan di luar sampai istri uh, suami ini tidak tahan lagi. Nah, kalau bagi suami ada tak yang merupakan satu alasan untuk suami ini mencari yang lain atau bercerai? Tidak ya. Sebab dalam satu perjanjian dalam satu covenant kedua-dua pihak ni. Mereka tukar janji tidak ada syarat walaupun istri tidak mengasihi suami sebanyak sebelum mereka berkahwin. tidak menjadi alasan tetapi ada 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 akibatnya bukan sekiranya sesuatu hubungan rumah tangga seperti ini ya tidak dibina di atas kasih dan kepercayaan ada adalah, adalah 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 akibatnya. Ada akibatnya akan mempengaruhi keluarga ini dan juga anak-anak mereka. Kalau kita melihat perhubungan kita dengan Tuhan, begitulah perhubungan kita dengan Tuhan. Apabila Tuhan berjanji, saya akan mengasihi kamu dengan selama-lamanya. Eh, dia ini bukan saja berfirman ya. saja bercakap dia betul-betul maksudkannya. Maksudnya apabila kita yang menjadi Kristen, kita hari ini kita berjanji kita akan taat kepada Tuhan, tetapi semasa sepanjang perjalanan kehidupan rohani kita, kita tidak lagi mengasihi Tuhan. Kita tinggal jauh tinggalkan uh, Tuhan kita ada ke Tuhan masih mengasihi kita? Masih. Dia masih. Walaupun Anda sudah berdosa, dia masih mengasihi kita. Tetapi Anda mungkin mengatakan, Bishop, kalau macam itu kan, saya senang saja saya berdosa. tiap minggu saya datang, saya membuat pengakuan dosa. Dosa saya taubatkan, saya mengakui, saya diampuni. Tetapi ingat ya, apabila kita berdosa, kita memungkili janji kita. Ada akibatnya. Ada akibatnya. Akibatnya ada tertulis dalam Alkitab. Itulah Alkitab mempunyai 66 buah buku. Di mana kita memahami isi hati Tuhan kita. Supaya kita memahami Apakah pekat-pekat yang telah dijanjikan kepada kita sekiranya kita taat kepada firman-Nya? Kalau kita tidak taat kepada firman-Nya, ada akibatnya. Karena kadang, kadang sebagai seorang Kristen kita mungkin rasa, "Oh, saya ini berdosa, ya ada akibat yang buruk-buruk berlaku kepada uh, hidup saya. Mungkin Tuhan ini menghukumi saya." Adakah itu satu keputusan? Adakah itu satu kesimpulan yang betul? Ya atau ya, tidak? Kenapa saya kata tidak. Sebab Tuhan telah memberi amaran di mana? Di dalam Alkitab. Dia beri amaran, jangan kamu mencuri. Jangan kamu berbohong. Jangan kamu menyembah yang palsu. Jangan, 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 jangan. Sebab apa? Dia kata, "Inilah tanggungjawab anda." sebagai umat saya. Apabila anda melintasi ya kesempatan ini, berdosa ada akibatnya. Tertulis dalam Alkitab, ya. Jadi Tuhan kita ini adil, bukan? Dia tidak sesuka hati saja menghukumi kita, tetapi dia beramal. Jangan kamu buat ini, jangan kamu buat ini. Kalau kamu taat kepada firman saya, inilah pekatnya. Kalau kamu tidak menepati janji kamu, nah ini akibatnya. Agar Tuhan masih mengasihi kita? Masih. Kita yang menjadi ibu bapa kan? Kita mengasihi anak-anak kita, bukan? Walaupun kadang-kadang mereka buat kita ini marah betul. Marah kalau marah memang marah. Anak itu tetap kita sayang, bukan? Nah inilah Bapak, Allah Bapak kita. Inilah kasihnya. Dan Tuhan telah mengikat dirinya. Seperti saya katakan, sesuatu berjanjian, sesuatu kemenangan itu tidak boleh dipatahkan. Tuhan telah mengikat dirinya kepada kita. Maksudnya dia berkomitmen, dia committed. Ya, dia committed kepada kita. Dia kata bukan saya, saya, saya kata saya mengasihi kamu, tetapi saya mengasihi kamu dalam ses, ya, saya menjadikan sebagai satu janji dalam konteks sebuah covenant atau perjanjian. Dia tidak lepaskan dirinya. Tuhan apabila dia kata saya berjanji. Dia tidak memberi kesempatan kepada dirinya untuk tidak mengasihi kita. Dia tidak memberi kesempatan kepada dirinya. Dia serahkan kesempatan itu. Dia serahkan kesempatan atau pilihan untuk tidak mengasihi kita dalam pikirannya tidak ada yang saya tidak mengasihi. Nah inilah janji Tuhan yang kita membaca dalam petikan imamah ini. Saya ingin merujuk kita kepada ayat yang ke-13, ah, yang ke-12. Ya. Imamat pasal yang ke-26, ayat yang ke-12. Inilah yang memberi kita sesuatu ah, kesimpulan mengenai perhubungan umat Allah dengan Allah dengan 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 Allah kita. Tetapi aku akan hadir di tengah-tengahmu dan aku akan menjadi alammu dan kamu akan menjadi umatmu. Dalam sesuatu perhubungan yang berdasarkan sesuatu perjanjian yang berkomited, yang berkomitmen ini. Tuhan mengatakan, aku akan menjadi alammu. Kalau Tuhan itu adalah Allah kita, apa yang harus kita lakukan? Kita menyembah Dia, kita sujud kepada Dia, kita memilih Dia sahaja yang kita sujud menyembah, yang lain tuh tidak mau, yang lain tuh bukan mereka tidak ada kuasa. Sebab inilah Tuhan saya, adalah menjadi Allah saya. Saya menyembah Dia, saya berkomitmen kepada Dia. Saya mengikat diri saya dalam satu perjanjian dengan dia. Seperti dalam satu perkawinan bukan? Kita perlu pilihan. Apabila kita buat pilihan, kita berjanji kepada Tuhan. Dan Tuhan juga mengatakan di sini kamu akan menjadi umatku. Apabila kita ini menjadi umatnya, dia akan terus melindungi kita menjaga kita, memelihara kita, memberikan segala sesuatu yang kita perlukan dalam hidup ini. Itulah janjinya. Mungkin Anda mengatakan, Bishop, ini imamat 26 ini perjanjian lama bahkan. Yaitu perkenaan dengan orang Israel. Apakah kaitannya dengan dengan kita pada hari ini? Kita ini adalah ya orang yang percaya di bawah perjanjian yang baru. Nah, kalau kita dapat mempelajari dari Alkitab terutamanya dari dari perjanjian uh, uh, lama di sini kita mengenali Tuhan kita Tuhan kita itu adalah Tuhan yang menghargai janji-janjinya ia adalah Tuhan yang menghargai covenant dan perjanjian dia ini adalah sama adalah Tuhan yang sama dia berhubung dengan Israel melalui satu perjanjian dia berhubungan dia berhubungan dengan kita melalui perjanjian yang baru yang telah ditegakkan atas pengorbanan dan darah Tuhan Yesus. Jadi kalau dia sedia kepada janji-janjinya kepada orang-orang Israel, dia tetap juga akan sedia kepada kita. Kita yang percaya kepada Tuhan Yesus, anak tunggangnya lebih kurang uh, 11 tahun sebelum ni 11 atau 12 tahun sebelum ni saya ber, uh, mempunyai kesempatan untuk mendengar uh, perkongsian daripada seorang badri ya badri yang yang uh, dari England yang nama dia adalah Canon Andrew White semasa dia berkongsi mengenai pengalamannya semasa dia melayani di negara Iraq Ya. Tahu kan negara Iraq? Nah, negara Iraq ini uh, sebuah negara Islam. Ya. Dan pada masa itu uh, Canon Andrew White merupakan uh, badri penguasa untuk gereja St George's di Baghdad. Baghdad itu adalah ibu kota Iraq. Dan di seluruh negara Iraq hanya ada sebuah negara sebuah gereja yang dikenal sahaja, iaitu St George's di Baghdad. Dan Kenneth Andrew White semasa dia menjadi uh, padi penguasa di gereja Saint uh, St. George's telah menyampaikan sesuatu perkongsian mengenai pengalamannya. Nah, kalau gereja Anglican ini, mana-mana saja kita pergi, kita menubuhkan sekolah, sekolah misi. ya Mana-mana saja kita, uh, kita berada. Begitu juga, ya, di di Iraq, di Baghdad. Nah, di Baghdad ada sekolah-sekolah misi telah di uh, ditubuhkan. Dan pihak gereja juga menyediakan bas sekolah. Uh, untuk mengangkut pelajar uh, belajar, -belajar uh, dari rumah ke sekolah, lepas tamat sekolah, tamat sesi sekolah diang, diangkut uh, diangkat kembali ke ke rumah masing-masing. Pada suatu hari uh, selepas tamat sesi sekolah dan murid-murid sekolah keluar daripada sekolah. Dan mereka masing-masing naik ke atas bas, bas sekolah yang telah disediakan. Lebih kurang ada empat lima buah pada masa itu. Dan murid-murid sekolah ini pada hari itu mereka naik duduk di dalam bas. Tetapi ada sesuatu yang luar biasa. Sebab pemantu bas itu lambat tidak datang. Ya, tidak tahu mana mereka pergi. Salah sebuah bas tiba-tiba ada seorang beribadi, ada seorang lelaki yang tidak kita kenali oleh murid-murid sekolah pada masa itu naik ke atas bas dan menyuruh murid-murid sekolah dari pada dari sebuah bas salah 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 dari pada sebuah bas turun turun dia suruh mereka turun jadi budak-budak sekolah ini mereka pun keriru patutkah saya turun ke tidak sebab pribadi ini orang laki ini kami tidak kenal tetapi oleh kerana dalam suara ya suara uh, pribadi ini dia dia bersu, dalam suara ini ada sesuatu kecemasan yang begitu mentesak ya suara yang begitu mentesak mereka turun ah mereka turun mereka pegang tangan berdoa-doa mereka mereka turun tadi bas ya Semasa laki itu memastikan semua murid-murid sudah turun daripada bas, ia memberi arahan kepada mereka lari. Dia tuju, dia tujukan, ya sesuatu uh, sesuatu halah di di uh, disuruh mereka lari, lari cepat, lari. Jadi mereka pun terasa begitu tersesak. Mereka boleh terasa ada sesuatu yang cemas. Jadi budak-budak mereka melari. Mereka berlari. Menjauhkan diri daripada pas itu. Tiba-tiba, Pung! -tiba, di belakangnya. Pas itu melutup. Padahal ada bom di atas bas sekolah tersebut. Dan tetapi oleh kerana yang apa yang dilakukan oleh laki itu, ya tidak ada orang, tidak ada seorang murid-murid pun yang cedera. Nah, pada tahun ini, pada tahun itu sampailah penghujung tahun. Kepaktian penetapan Anglican, ya. Bishop ada berada ada ada di di sana berada di gereja Saint George's untuk melakukan ya uh, uh, penetapan. Jadi kalau kita yang di kalangan kita mungkin yang berlatar belakang Anglican, kalau dalam gereja Anglican, ya seorang yang uh, yang yang layak ya di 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 uh, diangkap ya ...dipertimbangkan sebagai seorang calon penetapan mesti sekurang-kurangnya berumur 12 tahun ke atas. Jadi ada juga yang yang berumur 12 tahun, 13 tahun mereka ya ditetapkan pada hari itu. Selepas penetapan ya Gereja uh, St George's adalah sebuah gereja yang amat ber, amat uh, uh, bertradisi. Jadi apabila bishop berarak keluar daripada kebaktian itu daripada uh, dari gereja itu dia akan memegang ya tangan calon yang baru dibaptiskan satu kanan satu kiri dia memegang macam tu jadi Kenneth and the White juga memegang dua orang uh, muda mudi dan semasa mereka berarak keluar daripada gereja salah seorang uh, laki atau yaitu muda yaitu pemuda yang di, di, yang, yang tangannya dipegang oleh Andrew Canon uh, Andrew White mengatakan kepada Canon Andrew White Abuna Abuna maksudnya father papa dia kata sebentar tadi di dalam kepaktian penetapan saya nampak Tuhan Yesus wah nampak Tuhan Yesus jadi Canon Andrew White pun, pun tepi-pikilah kan Ya, imajinasi orang muda ini sangat kaya macam mana dia dia tahu orang yang dia nampak itu adalah Tuhan Yesus. Jadi dia tanya kepada uh, orang muda ini, bila kamu nampak, di mana kamu nampak dia? Dia kata semasa Bishop tumpangkan tangannya kepada calon-calon penetapan, saya nampak Tuhan Yesus berdiri di belakang Bishop. Ah, nanti. Selepas ini saya akan tumpangkan tangan kan. Ada seorang badri yang akan membantu saya. Dia akan pegang kad saya. Jadi kita pastikan ya itu badri ya itu bukan Tuhan Yesus ya. Jadi bishop bishop di semasa bishop tumpangkan tangan dia nampak Tuhan Yesus berdiri di belakang bishop. Nah, Kenneth and the ini rasa lucu sekali. Walaupun orang pribadi itu berdiri di belakang bisop macam mana dia dia boleh pasti ya itu adalah Yesus? Jadi dia tanya kepada pemuda ini, macam mana kamu tahu dia itu Tuhan Yesus? Dia kata, saya adalah salah seorang murid di atas pas yang meletup tahun ini. Pribadi itulah laki yang suruh kami turun dari bas. Pribadi itulah, laki itulah yang orang yang selamatkan kami daripada bas yang meletup itu. Ya kata itulah Tuhan Yesus. Kenan Andrew White sampai pekongsiannya sampai tahap itu sampai stuck sampai, sampai masa itu dia tidak tertahan lagi emosinya dia menjadi sangat beremosi sebab apa dia begitu tersentuh dalam hatinya kesetiaan Tuhan mengenai janji-janjinya. Tuhan berjanji, akulah yang akan menjadi alamu dan kamu akan menjadi umatku. Saudara-saudari yang akan ditetapkan. Penetapan ini bukan sesuatu yang tradisi, sesuatu upacara yang mungkinnya di belakangnya tidak ada apa-apa makna. Tidak ya. Sebab apabila kita berjanji kepada Tuhan, kita mengatakan kepada Tuhan, Tuhan kita berjanji, kita akan taat kepada firman engkau. Dia terus berkawanan dengan kita. Dia juga mengatakan saya tidak akan tinggalkan kamu. Sebab kamu ini Hari ini menjadi umat aku. Di dalam Injil Yohanes pasal yang pertama yang telah kita bacakan. Hari ini kamu menjadi anakku. Adakah Tuhan kita yang telah menjadi Allah Papa kita. Yang tidak akan menjaga kita. Tidak. Kalau dia berjanji dia tetap akan melakukannya. Saya tidak tahu untuk kita yang berimpun di sini pada petang ini. Apakah cabaran dan pergumuran yang Anda menghadapi dalam hidup Anda? Tetapi saya ingin memberi tolongan kepada Anda. Jangan kita putus asa. Ada kalanya mungkin kita menghadapi pergumuran yang begitu mendalam. Dalam hidup kita, dalam keluarga kita, dan sebagainya. Kita mungkin tertanya-tanya, Tuhan, manakah kau sekarang? Tuhan, manakah engkau? Jangan kita ragu-ragu. Jangan kita khawatir. Tuhan yang menghargai janji-janjinya. Dia akan tetap menepati janjinya. Dia akan berserta dengan anda. Sebab dia berserta dengan kita. Pada hari ini juga. Kata kerja yang ketiga yang terakhir. Yaitu saya bertumbuh. Kepada kiri kanan kamu, kita saya bertumbuh. Semua yang mempunyai hidup mesti bertumbuh, bukan? Ya. Salah satu tanda, salah satu tanda-tanda sesuatu uh, benda hidup itu masih ada hidup atau nyawa, yaitu dia bertumbuh. Dia menghasilkan buah, bukan? Sehingga untuk hidup juga, hidup kita juga. Apabila kita melalui uh, uh, kehidupan yang baru ini, kehidupan rohani yang baru ini dalam Yesus Kristus. Kita harus bertumbuh juga. Dalam buku Efesus pasal yang ketiga ayat yang ke-16 hingga ke-21. Ya. Boleh kita bacakan sama-sama? Aku berdoa supaya ia menurut kekayaan kemuliaannya menguatkan dan meneguhkan kamu oleh rohnya di dalam patinmu. Sehingga oleh imanmu, Kristus diam di dalam hatimu. Dan kamu beraka serta berdasar di dalam kasih. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan sekarang orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Dan dapat mengenal kasih itu. Sekalipun ia melambaui segala pengetahuan. Aku berdoa supaya kamu dibenui di dalam seluruh kepenuhan Allah. Bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih daripada yang kita toakan atau pikirkan. Seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Bagi dialah kemuliaan di dalam jemaat dan di dalam Kristus Yesus turun-temurun sampai selama-lamanya. Amin. Di sini Paulus berdoa untuk masyarakat Kristen di Efesus. Dia kata saya berdoa, saya baik berdoa supaya ia yaitu Tuhan sendiri menurut kekayaan kemuliaannya menkuatkan dan meneguhkan kamu oleh rohnya di dalam batinmu. Nah, saudara-saudari yang saya yang saya mengasihi yang akan ditetapkan pada hari ini. Apabila kita menerima ya apabila kita mencari karunia roh kudus dalam hidup kita. Roh kudus apabila diberikan kepada kita, yaitu untuk menguatkan iman kita. Untuk menegakkan iman kita. Ya, inilah ya tujuan penetapan. Kita menerima roh kudus untuk menguatkan iman kita. Nomor dua, yaitu supaya apabila Tuhan Tuhan Yesus Kristus Imanmu Kristus diam di dalam hatimu. Paulus mengatakan. Dan kamu berdasa di dalam kasih. Apabila roh kudus dicurahkan ke dalam hidup kita. Kita bukan saja mengetahui di sini sahaja. Dalam pikiran kita. Yaitu Tuhan Yesus mengasihi kita. Tetapi dalam hati kita, kita tahu. Kita tak apa merasainya. Kita tak mengalaminya. Kasih Kristus yang benar-benar. Ya. menjama hidup kita, menjama hati hati kita. Nah, itulah salah satu sebabnya kita memerlukan kerunia Roh Kudus dan Tuhan telah janjikan. Kita pasti apa yang dijanjikan oleh Tuhan, Dia akan juga melakukannya. Kita kalau kita membaca seterusnya, ya di ayat ke-18, ke aku berdoa sekali lagi, ya, Paulus berkata, aku berdoa. Di ayat yang ke-16 dia kata, aku berdoa. Ayat yang ke-18 dia kata, aku berdoa. Supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dalamnya kasih Kristus. Nah, mungkin anda mengatakan, bukankah sebentar tadi Paulus mengatakan apabila roh kudus mengkuatkan patin kita. Ya, kita akan me, kita akan pasti kita akan mengalami kasih Kristus. Kenapa di sini ayat yang ke-18 Paulus terus berdoa supaya kamu bersama-sama dengan sekarang orang-orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Nah, saya ingin memberi sedikit penjelasan. Apabila roh kudus dicurahkan kepada hati kita, kita tahu kita mengalami Tuhan Yesus itu betul-betul mengasihi kita. Tetapi kasih ya, kasih apabila kita terima adalah untuk dikongsikan. Kasih yang kita terima ini bukan untuk disimpan-simpan sahaja. Yaitu supaya kita dikongsikan. Itulah Paulus berdoa bersama-sama dengan orang kudus saudara-saudari yang akan ditetapkan. apabila anda telah diterima ada telah dibeotkan oleh keunnya Roh Kudus dalam hati anda sehingga anda mengalami kasih Kristus yang begitu benar dalam hidup anda tetapi kasih itu haruslah dibekongsikan dengan siapa dengan gereja dengan Jemaat dengan saudara-saudari yang duduk di sebelah di, di, di depan di belakang anda bersama-sama sebab kasih itu hanya boleh dinyatakan dalam sesuatu berhubungan, bukan? Kalau tidak ada berhubungan sesama manusia, macam mana kita tahu kasih itu wujud? Apabila kita bertumbuh dalam kasih, Tuhan sendiri akan dimuliakan. Kita memberitakan Injil mengenai Tuhan yang yang merupakan kasih. Tuhan yang mengasihi kita. Kepada mereka yang di luar. Mereka yang di luar kerajaan Tuhan. Kalau mereka tidak percaya, mereka mau melihat buktinya. Kalau kita memberitakan ada ada Allah yang mengasihi kita. Allah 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 kita ini mengasihi kita. Kita mempunyai Tuhan yang penuh dengan kasih. yang telah mengobankan anak tungganya untuk keselamatan manusia. Kalau mereka yang tidak percaya, mereka mungkin mengatakan ada gas, ada ada Tuhan yang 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 begitu sanggup mengobankan anaknya. Adakah kasihnya? Adakah kasih ini benar? Jadi macam mana kita boleh kita boleh menyaksikan atau memberi kesaksian kepada kasih Yesus Kristus. Apabila mereka yang di luar gereja, mereka melihat saudara-saudari dalam gereja macam mana kita berhubung sesama sendiri, kita mengasihi satu sama lain, kita mengampuni satu sama lain, kita saling menyokong dan mendorong, ya kita saling menolong, kita saling mengasihi. Mereka senang untuk mereka percaya kepada Tuhan yang penuh dengan kasih, apabila mereka menyaksikan kasih Tuhan dalam hidup kita, apabila mereka menyaksikan kasih Tuhan dalam gereja, Tuhan akan dimuliakan, bukan? Jadi sebagai uh, penutup ayat yang ke-20. Tuhan ke-21 di Efesus pasal yang ketiga. Bagi dialah yang tak akan melakukan jauh lebih daripada yang kita doakan atau pikirkan. Seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Mungkin kita mengatakan, ayo macam mana kita mengasihi orang. Kalau kita mengasihi orang yang bagus-bagus, senang saja. Karena orang yang kita lihat itu, ih tidak dia. Tidak tahan muka dia. cakap-cakap dia itu susah mau terima. Bagaimana mana kita dapat mengasihi seorang yang kita tidak ya menyukai? Biarlah Roh Kudus membantu kita. Biarlah Roh Kudus ya menyaksikan kasih Kristus dalam hati kita. Supaya apabila kita mengasihi sesama sendiri, sesat di antara satu sama lain, kita bukan lagi mengasihi dengan kasih semula jadi kita, tetapi dengan kasih Tuhan Yesus yang sekarang tinggal di dalam hati kita. Ayat yang ke-21. Bagi dialah kemuliaan di dalam jemaat dan di dalam Kristus Yesus turun temurun sampai selama-lamanya. Message atau kesaksian kasih Tuhan Yesus ini bukan hanya kita nyatakan di keturunan ini tetapi boleh diwariskan kepada keturunan yang yang berikutnya untuk kita yang mungkin mengatakan kita tidak mampu kita berdoa kita berdoa supaya Tuhan akan memampukan kita untuk mengasihi satu sama lain Segala kemuliaan adalah untuk dia. Dari dia kita mendapat petorongan kuasa roh kudus. Untuk kemuliaan dia kita hidup dalam kehidupan yang baru ini. Mari kita berdoa. Bapak, sedia kami mengucapkan syukur kepada engkau. Karena Engkau begitu mengasihi kami, sehingga Engkau telah berjanji dalam covenant Engkau dengan kami sebagai anak-anakmu, Engkau akan tetap mengasihi kami tanpa syarat. Dan kami bersyukur kepada Engkau, ya Tuhan atas kasih karunia engkau. Walaupun kami telah berdosa, tetapi engkau turut mengampuni kami apabila kami berdobat dan mengakui dosa-dosa kami. Inilah Tuhan yang kami sembahkan. Inilah Allah kami yang sedia. Kami menaikkan segala pujian dan juga penyembahan kepada engkau. Tuhan pakailah kehidupan kami ya Tuhan sebagai jemaat Engkau, sebagai anak-anak Engkau. Supaya apabila kami bertumbuh dalam kasih, supaya apabila kasih Engkau berakar berdasar dalam hidup kami, hidup kami akan membawa kemuliaan kepada Engkau. Hidup kami akan menjadi sesuatu kesaksian yang akan menarik mereka yang belum percaya untuk masuk ke dalam kerajaan Allah. Ya Tuhan, pantullah kami. Ya Tuhan, kuatkanlah kami. Dan kami berdoa, bantu syukur. Segala ini dalam nama Yesus Kristus, pengilamat kami. Amin.